Na italanoa nikua e baleta tiko e dua na ivakatagi vakaviti mai na gauna makawa sara. Oqo na bitu ni vakatagi e dau ceguvi na ucu, kilai ena so na vosa me dulali se bitu ceguvi. E Viti raraba, sa kawaboko na kilai ni isolisoli oqo, vakavo ga ena dua na koro ena yasana o Tailevu, dua vei ira na 14 na yasana e Viti. E no ena mua i cake kei Viti Levu na yasana o Tailevu, koto ena vualiku ni yasana o Tailevu na koro eda na sikova tiko nikua ena noda vakamuria na italanoa ni isolisoli ni bitu ni vakatagi se kunei tiko ga ena koro oqo. Oqo na koro o Nananu. E koto e baravi na koro oqo, a tolu na kena yavusa. Na yavusa o Korolevu, yavusa o Sawatini, kei na yavusa Nabati. O Nananu e koro vou, ni bera oya era a dui tu ena nodra koro ni valu na yavusa e tolu donu ena gauna ni veivaluvaluti e taudaku ni lotu. Eda na sikova tiko e dua na kena turaga ena yavusa o Nabati. A yacana o Kaveni Tamani, sa yabaki 73 ena gauna ni katokatoni oqo. E vakabula tiko o Kaveni na isolisoli ni ceguvi ni bitu ni vakatagi ka tukuni ni sema sara vei Ramacake na daunivakatagi bitu ena gauna ni tukuni. Ena gauna oqo e sa bula tu vakavanua ena koro na qase o Kaveni. E se gumatua vakalevu o koya ena qaravi itavi vakoro, ena lotu, vuvale kei na vanua. Tiko tale ga na nona iteitei dau taleva vakawasoma me vukea na nodrau bula vakavuvale. E tolu na luvena era yalewa kece. Ena bula vakaveitacini, rau le rua ga na tagane, e tolu na ganena. Ia, na isolisoli ni vakatagi bitu a segasega sara ni bau tara vakadua o Kaveni ena gauna se gone kina, ka me vakamacalataka mada na kena lai dewa vua. Ceva mai dua na bitu, musukia me noqu kali. Na ka au dau raica tiko levu na qase qo, e dau vakali, qai dau vakatagi. Dau vakatagi na qase qo, e vakayagataki na dau vakacuria toka ena veimataka lailai. Me dau dabe toka nona itolo, na yasa ni, nona yasa ni davodavo, na yasa ni miqa, ni sue. E Viti nikua, sa sega tale ni dua e kila se vakabula tiko na ivakatagi oqo, o Kaveni Tamani sara ga. Ia na isolisoli ni vakatagi bitu na irama cake a kau mai tuba ni bera ni yaco na yanuyanu. Rau ni tala tagi marau, rama cake na turaga ni Ra. Mai Nukuloa. Dau nona cakacaka na vakatagi bitu. Na vakatagi bitu qo, qai ra cabeti tiko na yalewa na veimataka. Sa qai ca tiko vei ira na qase mai vaka. Sa qai ra qai via tiko na yalewa. A qai mani vakasavi mai Ra. Qai tuba mai i Lovoni. Lovoni qo, e? Ia, tu mai Lovoni. E vakatagi bitu qo sa qai rai kilai mai Lovoni. Io, rama cake sa qai oti, sa qai deu i Makogai. Ke o raici Makogai na dua na ucuna lailai e toka i wai. O Makodraga. Sa qai nona cakacaka tiko vaka na vakatagi bitu. Kevaka eda lomatarotarotaka na kena lai kau mai tuba na isolisoli oqo, meda kua ni kidroa. Ena itukuni e vuqa na ka e vakavotuya. Dua vei ira oqo na veiwekani. Ia o ira kece ya, me vaka na itukuni, ia na itukuni e ka bibi tale toka ga ena noda bula, e. Ena veimataqali tukuni e tu, e dua na iyaubula ni dua na matatamata. Tukuni. Na itukuni. Se ni tukuni ga, e. Na meke, na sere, na sere ka, na sere vasi, na veitabana kece ni ka, e wili tiko kina na tukuni. Keda wasewasea, ke se dikeva na mataqali talanoa vaya, eda rawa ni tukuna, e sega beka ni dina ena ivakarau ni rai eda sa raica na gauna oqo. Me dina vaka oqo, e yaco dina ena dua na gauna. Ia na, e so na tiki ni talanoa ya, e dina tiko, baleta na ka ni veimaliwai kei na ka vaya e yaco, e dina. Na ituvatuva ni talanoa kei na veimaliwai e tiko, kei na ka, e ka dina tiko. E na tukuna tiko na veiwekani, e tukuna tiko dua na ka dina e tiko ena talanoa ya. Dina ga e rawa ni vude cake mai ena itukuni na veika eso era buli se sega ni dina. Ia e dua na ka dina e vakaraitaki tiko. Na kena lai dewa mai Lovoni i Nananu na isolisoli oqo, e vakaraitaka na veiwekani makawa vei Lovoni kei Nananu. Ena dua na vakadidike taumada, e laurai ni o Rakavono, Navu kei Lovoni a dau gade i Nananu ni bera ni dewa i Lovoni. Me vaka ni vo Ramacake, a sau na voqa ni bitu e ceguva, koya lai robota kina na veibaravi kei na kena waitui na kena voqa, vakavuna mera soko wasa mai kina vakayawa na raluve mai na veivanua e Viti, ni tukuni ni vaka e vesuka na yalodra. Na itakele ni vuli ka kei na kila ka iTaukei sa i koya na noda vakadadamuri ira na tubuda. A dewa vei Kaveni Tamani na kila ka oqo mai na nona dau vakasaravi tamana, ka bau kalougata o koya ni a kauti koya sara i valagi na kila oqo. Ia e duidui nona sala muri mai ni bera ni matanataki. Na sa vakatarogi au mai, sa qai tarogi au na turaga Roko. Dabe toka na vale vei Turikoro. A qai tarogi au, Kaveni, sa bau tovolea oti na bitu qo na dua na gauna, se bula na nomu tata, se wara vakadua. Turaga Roko. Isa, sa na vakacava na ka qo? Au sa qai sara na ciqomu, sa mai didi tamamu, me ra gole vata kei ira na vuli qasenivuli. Ia au ri kila ni sa vakacegu na nomu tubutubu. Ia qo, na bitu sa maroroi tiko. Se au ra tauri, se au ra vagataki ira vakadua. Au kerekere, ina gauna oqo, qai rai jara mai na bitu, mo sa mai tovolea vakadua. Nomu bula na bitu, na kena vakatagitaki. Kevaka sa rawa, au sa na gole vata kei na vuli qasenivuli. Au sa vaqo, e sa vinaka vakalevu turaga Roko. Au sa qai, na sa lesu na Roko qai keirau sa veitalanoa oti, a qai tukuna vei au, Davo, au sa qai tovolea vakadua. Meu vakadaberi au vuqa oqo na bitu, meu vakatagi. Na turaga Roko Tui Tailevu ena 1973, e cavuta tiko o Kaveni o Ratu Kitione Vesikula, na ratu mai Verata ena gauna oya. Era vanua kece ni Verata na veimama ni yasana o Tailevu nikua ena mua i cake kei Viti Levu, kei na vica na kena yanuyanu me vakataki Qoma, Naigani, Ovalau, vaka kei Makogai. Ena itukuni kei Ramacake, e ivakavakayadra ka ivakamoce vua na Ratu mai Verata na veimataka na voqa ni bitu nei Ramacake. Mai na vakadu. Sa kemuni katalau saka na mataka nikua o koya na vudi, me vaka ni o ni dau taleitaka. Qori saka na kemuni katalau koya. Radini, sa rogo vinaka dina na vakatagi a sa rogo tiko mai. Io, sa dina sara. Sa dau vakayadrati au vakalevu ena veimataka. Dau nona cakacaka o Ramacake na ceguva nona bitu ucu se dulali ena veimataka ka dau solega tu na wasawasa mai Makogai me yaco sara i Verata vua na Ratu mai Verata. Era soko ka qalawasa mai na daunivucu kei ira na marama mai na veiyasai Viti na nodra vaqara na daunivakatagi oqo. Ia e vaka me waicalakoso na nodra gagadre, ka ni sa dau raica toka mai vakavinaka o Ramacake, ka qai dau vakasesea na rorogo ni vakatagi me vaka sara ga e lai rorogo tiko mai na dua tale na yanuyanu. Ni ra sa dau voleka yani na vaqaqara, ra sa lai rogo tale tiko mai na ivakatagi mai Koro se Wakaya se mai Ovalau. Oqo gona na vuna era dau soko siviti Makogai kina na vaqaqara. Ena dua na gauna ni sa vakatagi oti o Ramacake, a mai vakadodo koto yani, e a mani rai yani wai, a raica e dua na waqa ni sa vakadodonu tiko mai. E sega ni bera ni sa vunitaka na nona ivakatagi, a mai lolo toka yani me waraki ira. Era sa udu mai na marama. Ia ni ra sa cabe mai vanua, era sa raica sara e dua na sakuka ni sa lolo koto e matasawa. Mani yaco e dua na siga me ra sa vesuki sakuka e dua na ilawalawa me sa kau vakavesu i Rewa. Yaco yani Rewa, sa davo vesuvesu toka ga o Ramacake ena kena iwaqawaqa sakuka. Ni ra na daku na marama ni Rewa me ra lai siwa, a veisautaka na kena irairai o Ramacake me cauravou a drovu totoka, qai lai wavu tu e matasawa me ra raici koya yani vakayawa na marama. Na italanoa ni kena dewa mai nananu na isolisoli oqo e vica tiko. E dua e tukuna ni tiko e dua na isema mai Makogai e Lovoni, Ovalau, na isema a dewa mai kina i nananu. Dua tale e vakanananutaki tiko ga ni a dewa mai nananu vei iratou na yavusa Nabati na bitu nei Ramacake, baleta ni nodratou kau na bitu, me vaka e tubu toka ena nodratou koro makawa ena Korosomo na bitu Cebailagi. Qo na delana. O ya e tokania na nodratou kau na marama qo ni Nabati na bitu Cebailagi. O ya na toka na delana na sigasiga qo. Na bitu qo, o ya na bitu qo ia vakarogoya tu na dela ni vanua qo. O nananu, nodratou itikotiko na turaga ni Nabati, me vaka nodratou dela ni yavu, keitou sa qai siviti yani, e qo na nodratou dela ni cecere sara na vanua, eratou dau sakitakia na turaga ni Nabati. O ya a bula toka yani na nodratou kau na bitu Cebailagi. Io, keitou lai vaka vei Tori ko nona vaisulu qai ruku me lai vakatagi bitu. Iko sili? O sili. Io. Ko tani sele, ko tani sele. Ena gauna ni katokatoni qo, se sega ni vakadeitaki o cei me veisosomitaki vei Kaveni Tamani. De rairai beka se sega ni raica o Kaveni e dua e donu vua na yalona me ciqoma na isolisoli qo. Ia sa vakaraitaka mai na nona lewe ni vale ni vaka sa malele tiko kina na makubudrau, bau vata na nona dau tokoni Kaveni na cakacaka qo. Ia rau sa dau tovolea tiko rau na makubui keirau, rau sa matau vinaka sara tiko, e. Koya keirau kaya tiko ke sa na mani o ka ga iko me dua ga vei rau taura na, ni keirau sega ni valu vei ni tagane, e. Ra yalewa kece tiko ga na luvei keirau. Sa mai bula tiko na isolisoli ni ceguvi ni bitu ni vakatagi, dina ga ni sa veisau na kena matanataki. Ia e rua tiko na inaki bibi ni tukuni ena bula vakaitaukei me vaka e vakamacalataka na qasenivuli liu. Ka e rua na ka qo, na kaukauwa ni noda vakanananu, kei na kaukauwa ni noda dau nanuma lesu. E rua na iyau bula qo, se na iyau qo e tiko vei keda na tamata. E rua na ka ya e vukea vakalevu na toso. Ni ra raica lesu na nodra gauna, era bulia tale ga na ka me ra toso kina. Nodra tadra, na ka era tadra mai na nodra, mai na vuravura ni talanoa ya. Era rawa ni toso kina, era rai lesuva na ka era ka, me ra bulia tale ga kina na nodra gaunisala vou. Era toso. Io, ena vosa, kena vosa vavalagi, ena na imagination, ena memory. E rua na ka ya rau e yaga vakalevu kina, ko na talanoa, na tukuni, o bulia kina, o vakatorocaketaka kina, o vakavulica kina na noda vakanananu, na noda vakasama, me kovuta na talanoa ya. Dina ga sa mai oti na gauna vakaitukuni, e se dui tu na veisolisoli era vakadewataki sobu mai na veitabagauna sa oti. Oqo na isolisoli oqo era se vakabulai tiko vei ira na kena kawa me vaka na daunivucu, dausoliwai, yalewa vuku kei na so tale. E sega tale ni vakatautaki mai tautuba na nodra vakabulai se matanataki tiko. E tiko sara ga vei keda na kena itaukei. E me cavi nikua e dua na dau vuceu yadudua. Au na sa kerekere tiko vei gone qo, solia rawa vei iratou na dua na gone me tiko rawa luvada, qai vakadua. Se qai na vakadua ia. Na qai na vakadua qai sa mai kevi au, maroroya na nomu bula. O kila tiko na ka qo, kevaka na tauri ena maroroya, ena maroroi iko, vakalougatataki iko mai muri, nomu gauna. Na vosa qai tiko vei au. Keda ga eda vakamatei keda, vakataki keda tiko. E tuvatuva da vayagataka tiko, da rawa ni vaqeavutaka kina. E dua na ka e yaga, baleta da sega ni da lecaikataka tu na kena ibalebale, na kena yaga, na kena cau soti. Ia da taura ga ya, ke sa yali na imagination kei na memory ni dua na tamata. Na memory mada, e? Taura na nona, ke sa yali na nona memory. E, o cei o koya sa sega ni kila. E bale, ko se o cei o taro, ke o sa taroga na taro ya, kena ibalebale. Se o cei o iko. Nomu memory ni, se o cei o iko sa via seau. Sa yali nomu italanoa.